Yesu ashimwe. Dusangire amajambo dusanga mu gitabo cy'Itanguriro igice cya 11 umurongo wa 4 haravuga ngo baravugana bati nimuze twiyubakire igisagara n'umunara uzoshikira ijuru kugira ngo twironkere izina rya rurangiranwa ntidusabagire mu isi. Dusangire ijambo rivuga ngo muvyo dukora uhoraho ashirwe hejuru. Aba bantu baragwiriye inyuma y'umwuzure, hanyuma bashitse mu kiyaya c'Ishenari baravugana bati twiyubakire umunara uzoshikira ijuru kandi izina ryacu rizobe rya rurangiranwa. Ukigeretse kuri ibyo ngo ntizobandanye gusabagira mu isi. Murumva ko bwari ubwibone kugira ngo bari bo bamenyekana. Nagira ndakubwira ngo ibyo dukora byose birakwiye ko Imana yacu ari iboneka, birakwiye ko ari yishigwa hejuru, ariko bo bashaka ngo bonyene abari bo bazomenyekana kubera uwo munara wari kuba ari udasanzwe muremure usumba amazu yose yari ahari muri ico gihe. Ariko kandi icya gatatu bongeye ko baravuga ngo ntituzosubire gusabagira mu isi. Mu yandi majambo baco kibagerera kuri uwo munara ntazosubire gusabagira mu isi. Aho bagomba guhagarika umugambi w'Imana, kuko Imana yari yahezagiye Nowa umwuzure umaze guhera, n'abana be biravuga ngo genda muvyare murondoke mwuzure isi. Mu yandi majambo bace bakwiragira mu isi. Bo bashaka kugumaho nyene ntibazosubire kuhava. Urumva ko bagomba kuzibira umugambi w'Imana, naho nta muntu n'umwe ashobora kuzibira umugambi w'Imana. Ikigeretse kuri ibyo bariko bakora ibintu atamana irimwe, ahubwo bashaka kuyibona ngo wubake umunara ushikira ijuru. Murazi ko ijuru ari Imana iba. Ikindi naco ngo izina ryabo rizobe rya rurangirana. Urumva bwari ubwibone ngo bamenyekane, baba ari bo bamenyekana. Ico uzokora cyose nagira ndagusabe uzokore kugira ngo izina ry'Uhoraho abe ariryo ryubahwa. Imana yaciye imanuka mu bubasha bwayo irabasabagiza ibasutsemo indimi nyinshi, bica biranka ko bongera kubaka uwo munara, bica bihagararira ngaho. Ico uzokora Imana itarimwo izogihagarika nta kabuza, kuko n'Imana yacu yararahiye yuko ata n'umwe bazosangira icubahiro. Kubw'ivyo rero mwene data nagira ndagusabe mu byo dukora byose izina ry'Uhoraho riba ariryo ribandanya guhabwa icubahiro. Yesu abahezagire.